Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕндты советы залы кадджын уавӕры байгом кодтой ӕппӕтуӕрӕсеон наукон конференци «Коста Хетагуров в контексте культуры России», зӕгъгӕ, номимӕ. Баст у ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы 160 азы юбилеймӕ. Ахуыргӕндтӕ сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕндзысты кӕрӕдзийы. Форумы архайджыты нымӕц сӕдӕмӕ ввахс. Ӕппӕтуӕрӕсеон наукон-практикон конференцийы сӕ куыстытимӕ базонгӕ кӕндзысты Мӕскуыйы, Адыгеяйы, Хъӕрӕсе-Черкессийы, Абхазийы ӕмӕ ӕндӕр регионты минӕвӕртты. Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад ӕмӕ цардвӕндаджы тыххӕй радзырдтой университеты президент Мӕхӕмӕтты Ахуырбег ӕмӕ Балтийаг федералон университеты профессор Тахъазты Валери. Форумы фӕлгӕты ма Цӕгат Ирыстоны национ музейы бацӕттӕ кодтой равдыст «Весь мир мой храм», зӕгъгӕ. Экспозици феныны фадат алкӕмӕн дӕр уыд. Ӕрмӕст юбилейти цӕмӕй ма ӕмбӕлӕн, фал алли анз дӕр чидӕр ӕрмӕг дӕттӕн Къостай сфӕлдистадӕбӕл. Уой туххӕн ӕма ӕ фӕстаг рӕстӕги зиндӕр иссӕй цӕрун дӕр. Е нур мӕнӕ аспиранттӕмӕ ку ркӕсӕн, фулдӕр уони хӕццӕ косун, нӕ? Е уӕд уони нимӕдзӕ дӕр минкъийдӕргӕнгӕ цӕуй. Ма сӕ балӕдӕрӕн ес зинӕй цард. Фал ӕндӕр равгитӕ дӕр ес, кутемӕй мездӕр айсунцӕ уӕртӕ паддзахадӕй. Хеуй. Ма хеуони хабӕрттӕ дӕр гъӕуама ракӕнон. Куд кӕнунцӕ ечи куст Петербургке, Москвй, Калининградте, фӕсарӕне. Хе мӕнӕ чи зонун ечи хабӕрттӕ. Хеуони ами дӕр гъӕуама фӕддех кӕнун туххӕн ма мӕнӕ мӕхе университеттӕй хӕрдӕги рацудтӕн ӕз дӕр. Ма мин уӕлдай ӕхцӕуӕнӕй ачи бон ами кедӕн хеййей. Университет кӕмидӕр дӕр уӕд, Мӕскуй уа, Владикавкази уа, кӕмидӕр дӕр уӕд, мӕнӕ ачи гъуддӕгтӕ ку кӕна, хеуӕд зундгонддӕр хеуӕд цӕуй. Хеуӕд ӕма адӕймаг ӕнӕфӕллайгӕ цӕуй, тӕхуй ӕма дзоруй ӕмбӕлуй мӕнӕ хауӕхӕн устур адӕни хӕццӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ республикӕйы паддзахадон университет Хетӕгкаты Къостайы ном хӕссын 1939 азы кӕй райдыдта, уӕд республикӕ бӕрӕг кодта йе 60 азы юбилей. Цыдӕриддӕр фӕлтӕрты рацыди фысджытӕ, стӕй поэттӕ, уыдон се ппӕт дӕр фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕс кӕнынц Къостамӕ, уымӕн ӕмӕ кӕддӕр Дзабайты Васо афтӕ загъта: «Минуя ступень примитива, он одним взлетом достиг чистоты силы ясности стиха». Ӕмӕ иу цы ӕцӕгдзинад чи у, уый ӕрмӕст уый не уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕй загъта, ӕви йӕ ирон ӕмдзӕвгӕтӕй, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ Къоста у нӕ уарзон ӕрмӕст поэт нӕу, фӕлӕ нӕ уарзон адӕймаг.